Kanigade ka Akashvani Shillong ko khubor ban puleru Richmond Kharlukhi. Kimat bukong san jong ko khubor mentaga step. Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports ke Sarkar Pedang ula play ek integrated multipurpose indoor hall ha Jawaharlal Nehru Sports Complex sa Shillong. Usambut Menteri Rangba Kejela bakmi Ketenat PWD Roads and Buildings nen kasi ula play yak surok Dr. Friday Lingdo Road. Larakhe ke jingdap ars pas nem joka kam tho khubor ha kaktin Hindi bat kalang Sning Football Club kelayo rong ha kesin menengkong ash ke final jong ke Meghalaya State League ke khubor ke babnia. Menteri Ketenat Sports, Youth Affairs and Sports ke Sarkar Pedang Dr. Mansukh Mandavia bat Menteri Rangba Kejela Meghalaya Konrad Kongkal Sangmah nen kesngi kila play ek integrated multipurpose indoor hall ha Jawaharlal Nehru Sports Complex ha Shillong bat penya kejingelang menesoi ke sekular ban penlong da Kejela ya ke National Games ke Balai Pukendai. Ya gede kejinga soy sekular la penlong ha kejinga dan lang Menteri Kena Youth Affairs and Sports ke Sarkar Pedang Raksha Nikhil Kharse Menteri Ketenat Elakai Kejela ba Wailat Miki Shela bat Presiden ke Indian Olympic Association ke Dr. PT Usha. Kihe jok Indian Olympic Association kinong kitkam ke Meghalaya State Olympic Association bat kinong ikemat negi State Olympic Association jong Kejela ke tan shtela mingi kle dan lang. Kanik indoor hall kadai keblate ke jinglut basis pak laipu ar point kendai klor tengka bat lebay daga New Development Bank hapo ke Meghalaya Ecotourism Infrastructure Development Project. Menteri ke Sarkar Pedang bakmi ya Ketenat Labour and Employment but Youth Affairs and Sports ke Sarkar Pedang Dr. Mansukh Mandavia nen kesngi ulit kendo yulat Kejela Meghalaya UCH Vijaya Shankar Halok Bhavan. Hakabak lekran sani bat plet jingmut ak kam jing okai perthai ke jingyar jong jat jing em baper ke jing pen kop bor ki samla bat ki kam pen roi ki bane. Hakini ke je kendo le dan langru Additional Chief Secretary Shaulat Kejela HC Chowdhury. Hakini kejeng ekran hapdang ulat bat Menteri ke Sarkar Pedang giletai sani halor kejengla Kejela kum kata kejaka ke babiang bah hakakam jungok kai perthai bat banjor kejeng don kam ban kentio ke Meghalaya kabadan kejeng itnat jong saudong saukun jongka kejeng ruspa galariti bat kilat ke bedai bat kakam jungok kai perthai na kamariang. Usambut Menteri Rangba Kejela Meghalaya bakmi Ketenat PWD Roads and Buildings ubak Preston Tensong henin kesngi ula play pat ba ke surok Dr. Friday Lingdo Road ke basedang Mission Compound wa Tabru Syaduk Syajayau Pedang. Ubak Preston Tensong ula play ya ke jingtho ke signboard Dr. Friday Lingdo Road ha ke jing don dekat ki khon ba ki bahayeng bahasem Dr. Friday Lingdo Nangta WMLA ke North Shillong ba Adelbert Nongrum, MDC ba Chairman ke KHADC ba Strong Pillar Karjana, yang ilam Shnong ke Mission Compound wa Tabru Jayau Pedang ba Kishnong Bamarjan. Kejing ay nam ke surok ke Longkum Kadak kejing pensaan nam UMLA barem ke Maukar Constituency Dr. Friday Lingdo. Ubalan no senyang bahas ke Emlang Salang ba Caka Jelahi Barok Kawai. Habakren ke jingyalang ke belalong ha ke Dorbar Hall jong Mission Compound ha Shillong uba Preston Tensong ulong bau Dr. Friday Lingdo udai urang ba uba Syakri ke bahak kamiat kipat ba bad uba yang scam ha ke Nongrim. Kum ka jing rakhe ya ka jingdap ars pa asnem jong ka kam tho kubor ha kaktin Hindi. Menteri Ketenat Communication Jyoti Raditya Sindhya nen kesngi ulaplat pat ba ya ka postage stamp kum ka jing buram ka kot kubor Hindi benengkong udan Martan ha New Delhi. Hagini kesngi chairman ka Indira Gandhi National Center for the Arts Ram Bahadur Rai ulapule ka kubor ai kublai no Menteri Rangba kari Narendra Modi. Haka kubor jo Menteri Rangba ulong ba kejingdap ars pa asnem jong ka kam tho kubor kaktin Hindi kade kejing rake kejing sngoto kejing perkhat ba kejing pen KM yagi pat ba jong ke India. Sindia ulong ba history jong ka kam tho kubor kade ru ke history jong gari. Ulong ba ka kam tho kubor kam dai tang ka kam ndrai kade kejing ki jong kejing pen kelador ya kajat benrio. Menteri Rangba kari Narendra Modi unesa migi sembo perkat jo bat gibreu hakari bat cabari rukum jo ke program Man Ki Baat lengba ke Akashvani menta ke step ha ke por khat wei baje. Kane kendai ke benta basis pak lai pusau jong kane ke program ke ba ajeng kran Menteri Rangba lengba ke radio ke basisen sibenai.
Ya kini ke program onla banyo na baro ki network jong ka Akashvani bat Doordarshan naga website jong ka AIR News bat naga News on Air mobile app. On yo ru nak YouTube channel jong ka AIR News ka DD News bat jong ka Office Menteri Rang Bado Kari bat jong ka Tenat Information bat Broadcasting. Maredap kran Menteri Rang Bado ha ka ketien Hindi on pensngo se gijing penkla sya ka ketien Khasi Jantia bat Garo. Ya kini gijuk gijing penkla ni asngo biang nadu sibet janmiet nadu kapor prabaje. Kane ko kubor kawan capi naga Akashvani Shillong. Naga Akashvani Shillong ini beteng biang ya ka kubor. Langsning Football Club kalayo orong ha kasin benengkong ka final jong ka Meghalaya State League da gababe na ka jing shot tap goal banjob ya ka Shillong la jong Football Club da saw goal laar lengba ka penalty hadin bakut ka extra time ha ka ba kilya khat marshi goal. Langsning Football Club kane kendo menta ya ka Nongse Sports Social and Cultural Club ha ka final ka Bansalong ha ka Santarik Ujilleo. Benta ka benengkong jong ka exercise pragati arhajar arpun riau kalakut no hak umroy military station henen gasngi hadien jong kikam ke bela pendap banyak puar kenta kibala kemi ya kejinglong lakloy jong ki khatsau teli kiri kibala wan bay shim benta kibaya persang ru bat kemi ya kejinglong lakre jong ki bani kendo ikinu kejing kebedai ha kaliang kejing singan. Pragati kebayang na kabenta ka Partnership of Regional Armies for Growth and Transformation in the Indian Ocean Region. Kalau walam lang ya saus pa teli kinhuan kibawan negeri India, Bhutan, Cambodia, Malaysia, Maldives, Myanmar, Nepal, Philippines, Seychelles, Sri Lanka, Vietnam, Indonesia bat Laos. Ya kajingalang penkut lawan benishim benta da ki hindrungut ki Vice Chief. Bat kumba sopongut ki he jong ki kenhun spai na ki negeri ki belawan bani shimbenta. Menteri Rangba ke Jala Manipur Wai Khemchan Singh ule shimbenta ha ka jingelang bani keren bat ki bayo jingmentoy na ka post matric scholarship ST hnen kasngi ha ka jingelang bela penlong da ketenat Tribal Affairs and Hills hapo jong ka Janjatia Garima Utsav Arhajar Arpun Rio ha katayo bela tip kum ka Birsa Lives in New Bharat ha Impal ha bakran ka jingelang Menteri Rangba ke Jala Manipur ulong ba ka post matric scholarship scheme katemu ban kentio ya ka mare rengkat bat ban kentio ya baro ki kunhun ben Rio. Menteri Rangba ke Jala ula pentip baya ki ya kapisa naga benta kene scholarship lada ban pelat nrei ya ki jing penslam gila bandai ni ki katto kane ki kam ki bedai bu adhar bat ki wei ki bedai bat ki bank account. Menteri Rangba ke Jala Assam Himanta Biswa Sarma nen kesngi ule kendo ya Menteri Rangba ado kari Narendra Modi ha New Delhi bat ule keren bat du halor ke jingya caprang bat ki kam ki balale da ke sorkar NDA belayalam da ke BJP ha ke Jala kat kum kita long kubor kani ke je kendo kelekren halor ki kam beper ki blashim da ke sorkar Assam ke bakentop ya ki jingtai jingshna bat ki wei ki jing terwaru kenang ban kentiu syusyu ya ke Jala Assam. Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma nen kesngi ule kendo ru ya Menteri ketenat rel ke sorkar Pedang Ashwini Vaishnav ha New Delhi bat klekrani ki babon ki mat ki bedai bat ki kam rel ha ke Jala bat kumno banang peniar susu iki kenang banang peniar susu iki lat peniaso ha ke Jala ha kini ke kendo kini ki argut kinong yalam kile petru bat kemi ya ke jingya caprang jong ki kam rel ki barang yat mentah ha ke Jala Assam bat ke jing peniar yaki. Ka Special Intensive Revision SIR kala sedang hasekim nen kesngi ha ka bagi booth level officer kila led bat ki enumeration form sya ki jaka beper. CEO jong kesekim Uraj Kumar Yadav ula kentui ki breo baki nation benta syirham ha ka ne ke SIR ka bankut ha ka arpu praterik ujilleo. Bat kat to ko kubor kalau kot dengan nega step ke belawan capi na ke Akashvani Shillong. Ha ke por prabajing ne so ke Delhi station nak benta ke kubor ha ke ketin Hindi ke banbut ke kubor ke ketin Pareng ha ke por prakat san minute. Ha ke por prashteng na ke nega station penyo ya ke North East News. Ke por menta ke la janda partat prabajing.